Par centaines, ils convergent vers la sous-préfecture de Douala 4. Un objectif, manifester leur courroux au sujet de la grève des enseignants qui dure depuis 2 semaines. Ça fait déjà depuis de cela, en disant un mois, nos enseignants ne font plus cours normalement. Après la CAN, nos enseignants, il y avait la mi-temps. Maintenant, nous sommes les élèves, nous composons les examens. À côté de moi, j'ai mon ami qui compose le bac comme moi, monsieur. Deuxième raison, les élèves de troisième, ils composent aussi un examen. Ils ne font plus cours depuis. Nos enseignants ne veulent plus faire cours. Aujourd'hui, on avait évaluation. On n'a pas fait l'évaluation. Pourquoi? Parce que les enseignants ne veulent pas corriger les épreuves. Ils disent qu'on ne les paye pas. Nous en avons marre! Trop, c'est trop! Depuis, ça fait là 2 mois! Ça fait là 2 mois que nous n'avons pas eu cours! Depuis, on a dit la CAN. Et maintenant, c'est les enseignants. Vous refusez de payer les enseignants. Pourquoi? Nous voulons fréquenter. Vous êtes égoïstes. Pourquoi donc? Vous vous souciez seulement de vous. Et oui, nous alors, qu'allons-nous faire pour réussir dans notre différents examens? Ces élèves ont peur pour leur année scolaire. Les évaluations qui devaient débuter ce jour n'ont pas eu lieu. On avait l'évaluation, on avait déjà appris normalement. J'ai même pas dormi, regardez, mais je n'ai même pas dormi depuis la nuit. Parce que j'avais physique, fait terminale, c'est j'ai physique. Aujourd'hui, je vais combler 4 heures de temps. Je n'ai pas pu dormir parce que je devais apprendre. Subitement, je me lève, on ne se compose pas. Nous, on fait à 3 semaines. Aujourd'hui, les pauvres ont grévé pour nous composer aujourd'hui. Ils ont grévé pour nous composer aujourd'hui. Nous, on veut composer. On veut composer. On ne supporte pas l'injustice. On veut composer. Nous, on veut composer. Payez nos enseignants. La marche des élèves en soutien aux enseignants encadrés par la police les a conduits du lycée de Mabanda au lycée polyvalent de Bonaberry.